Шаржувра тезен хушинче паларас тезене республикан хойни адалан ушулне тупмалла. Шанбах чвашенен пилик шуллах планне хатерлеме ежынна. Уявгуненче унба асла экономика канажини ларвенче паллаштартеш. Чвашен наци телевидение ларва тюре фирдагдартре. Хошпер самантне вара, тебер гутпах мазанетпер. Халық хужалығы бешін зен бұрнышне адаландырасты левілі жақрашқал пызық программа иртіне жыл зенже пулма. Онда республика малажын пурденне деп алыртына. Программа қадырлесі же Чевашен респециалистым ғынамар, шаржыв тінде жайынде палы экспертсем ғудшынна. Водырытла әшледір бұл өртеріне, пилікшіре яғын сәнюғанаш пулны. Егібінде 22-тымы шылчен думалы ешсем, қашны ялба хулана бұрзады беші. Чавынба ына шын зенбе күжа ғужын тіл болса, сүтсе амалла, теріш экономикын аслаған ажылдары венже. Кунвалли тебір уйығы Раща. Муниципалитет пушлегазень программа рапалартнине халых патне жидермилле. Унгышин вара пурна жагырт меди юрать. Программа рапалартна дорох, шидес пилек шулда вище рытла инвестиции проекте бурнышламалла. Сагыр индустрии парги ушмалла. Ку шайнаш вырын земдергеле меди пулыше. Халяте ваш шендри щит мелепинчин республика дулажнде штит. Взенеде таван жире, таван кильежа, таврынма булышмалла.